Halo guys, pada malam hari ini pada tepatnya pukul 10 saya inisiatif untuk nyuluh pada pinggir embong. Maaf ada banyak suaranya, dan di sini saya melihat banyak rumput-rumput semak-semak, dan saya melihat ada burung kutilang. Ya, lihat, atau malah jambul itu, lihat-lihat, ada banyak burungnya, 1, 2, 3, dan ada 5. Oh, burungnya guys, oh, lihat. Ini burungnya saat hujan-hujan tidurnya di atas pohon ya guys ya.